ma ei taha ütelda midagi, kas hästi valvasti, et poisid ära ka ei tõuseks vaata. See tabeli kohta ei määra midagi. Loomulikult kihvt on olla ju tabelis nii kõrgel, aga ma ei tea, kaua see kestab. Aga seal on teatud kindlad asjad, mis me peame ära tegema, kui me need ei tee, siis meil ei ole väri. Kui sa hakkad punkte lugema, palju sa tahad siit, palju sealt, palju said sealt, noh, siis on jälle, ei tule seda lõppkokkutus see, mis peaks olema väljakupile välja. Jaa, ei, kutid on tublid, meid on hea ühtlane sats ja tööeetika ja meeleolu on hea, et anname mingi. Me usume ja meil õnnestuvad need, ütleme, pisiasjad, siis on kõik võimalik üles jõuda. Meie anname tuld, meil kaotada ei ole midagi, lähme võitma igat mängu. Kui sa ei löö selle sisse, siis väravat ei tule ja ega nii ta on, et mänge võita saad ainult siis, kui sa väravad lõid.